Haying pangthokadoriba Republic Day tharamga mari leinana state asida security ki checks-in tharang hanidagi kankhatkre police ta thokaningdaba thodok thoktanaba mafam kayada cordon and search operation kaso leptana chathari ngasi ayuk pung nipal minute 10 dagi pung nipal minute nifu fawba Imphal City gi Maharani thong yauna wahenglekai parking area Samu Makong area Masjid Road amasung Uripok Sakrikom area da park sana operation chathaki Miyoi Jama Humfutara Taret Sak Khangdoki Miyoi Ani Makhatana verification Chathanaba City Police Station da Kutsanaki Haire Amarumda Hayeng Republic Day gi Mapungwai Bathoram Pangthokadoriba First MRG Family Line Quarters amasung Central Zel Quarter Line da ngasi ayuk anganba pung 6 tegi nipal fawba CDO Imphal West na yum da changduna operation chathaki Punna quarter chama marfu da leiba Miyoi Singh verification chathaki mi family pundi yaukide Imphal West ki Kaisampat Thokjam Leikai da Bharasan Bayum ama Kanghaudan Haurakpa Maina Tumna Chakhibadagi Hauze Manipur People's Club Kaisampat Thokjam Leikai da Sangjafam Lauduna Leiriba Samom Ibomcha Chahi Humfumangagi Imung Manungda ngase Like-minded group LMZ Manipur na khudaki tengbang oina lupa lising terapi duna imung asigi awabada saruk yakre LMZ na lamdam sigi awana taraba madi ka hena kudongcha drabasingi mafamda tengbang lakpagi makacha tharakpo oina ngasi ayuk LMZ gi chief advisor Wangkhemcha Semjai na luchingba mihut kangbu amana tengbang selasi kutsinaki bane ngasi gi tengbang khongsat aduda group asigi advisory board member KK Wahingbam Secretary Ozit Sarokhaibam Publicity Secretary Rakesh Naurem Birla Salam Manglem Waikom Amade Zoli Kumar Thongam na chingba singna saruk yaki Group asigi Secretary Ozit Sarokhaibam na phongdorakibada ngarang thokiba yumai chakpagi thodok asi khwaidagi nungai taba thodok amane thodok asina maram oiraga awaba tariba imungda LMZ na saruk yazabo oina ngasigi tengbang asi LMZ gi Marifunithoi raksoba tengbang oina pangjabane miyoibagi awaba taraklaba matamda minungsi utpak khaktana awaba kokhanba ngamloi maram asina awaba kokhanabagi damakta minungsiga loinaba mateng pangminasi haiki yum mai tumna chakhibadagi awaba tariba imungasigi matangda group asigi publicity secretary Rakesh Nauremna thamoi sokna paudam laduna haikibada Samom Ibomchasi kuiraba matamdagi Kaisangpat Thokjam Leikai gi bharada leiraktuna machanupa ahum phangjaki machanupa ahal brain tumor na nabadagi leikidre hauzik machanimak pakhang macha faraktuna makoenesu nongmagi afangba sunomduna hingnaba lanthengnariba imungni Samom Ibomchasu e-rickshaw ama thoduna hingnabagi lan mayoknaribane mahakiloinabi yaimabisu street vendor oina manamasing yolami adubu COVID-19 matungdagi manamasing yon kidre haiki Mahut Minister Yumnam Khemchana Republic Day Thoramna lakpada miyamda yaifa pauzal pirakli Kumjalising Machamapal Yankhaigi January 16 India ki Constitution chatnaba hauduna maning makha tamba amade democracy chatpa leibak ama oiki haina mahaki pauzalda Minister Khemchana phongdurakli Numit asidagi India se Republic oiraba leibak ama oikibagaloinana January 16 na leibak asigi democratic amasung Republic oibagi thak adu khanghalli haire Numit asibuning singduna aikhoigi leibak asina January 16 asi Republic Day haina palan tawduna lakli Aikhoigi ipa ipu amade freedom fighters singi hotnaba amade kathokpadana India bo Republic oiba leibak ama ohelaki haina minister na mahaki pauzalda haire Universal Farmers Organization Kangabok Thobal District na konba mafam singda leiriba lawmin singda panghangadaba Numit mangani chupna chathagadaba ahongba mamalda harianbagi thoram ngasidagi Kangabok Patri Lamlong Tangkha Leikai gi community hall da hokre Lawfam singda leibak lehaw mangsalakpa kaya asidagi kharadang oirabasu kannaba arbuscular mycorrhizal fungi AMF biofertilizer Mukta Power su lawmin singda piki Mukta Power asina pambibo masamo fahanba Leihaw chathatpa control tawba soil quality lehanba yauna tongan bakana kaya pire Rabi amadi pre kharif crop ki lawmin singna darkar leiba har sing pibirakhiba Agriculture Minister Director Agriculture Sanjanthong District Agriculture Officer Thobal Staff sing amadi Khangabok SCG MLA bu thagatpa phongdorakpa loinana makha tarakpada lawmin singi yaifanaba
Lowu singuga mari leina bapotlam sing quality leina subsidized rate ta fanghanbirakani haibagi asset pathazaba lei haina Universal Farmers Organization Khangabuki Secretary Moirangte Munalna fongdorakli. Rabium di pre kharif ko ke damat da agriculture department na RPP rakki dama director agriculture Sanjen Thong district agriculture Thobal amadi staff singbo hangrap phongdok seri masig loina na 35 khang AC MLA agri minister amadi Manipur lenga ko thagat ba phongdok chabog loina na makha ta badu su lomi singi ai phana bagi damat da asumna lo singu ga mari lena ba kolam sing quality leina subsidized rate angandir kane hai bagi thadaba thamjiri Lebak asigi khwaidigi lireba paramilitary ama oibaga lunena sahi samaga marfutara teret ki puari lereba asara falls ki contingent ama hayeng pangthokdoriba Republic Day parade lisingani kulumdoita yagadori asara falls military band galunena mioi samaga nifu marina saba contingent amana parade asta saru yagani hairi Asara Falls ki contingent asina awang no pok labdamgi spirit amadi harau tayamba kaya puduna leba asigi konung New Delhi da singlem bamadi ikai khumnabaga loinena mass pass satkadori Asara Falls ki nupa amsu nupi person animak na saruk yagadori ba parade asi captain Aksena Lusingani humdramari suba Republic Day parade asi Bijay Choktagi Katabaya Pat Phawraga Red Fort tamna chatkani President Draupadi Murmuna salute okani Republic Day parade lisingani kulumdoi da State Union Territories am de tongan ba Ministry Department singi punna teblo kulumdoi utkadori teblo sing asina hayeng pangthokdori Republic Day 26 January esteleba asigi inakulaba cultural heritage economic progress amani mapagan kallaba laibak ki amadi mapangi oiba security uthokadori Assam Arunachal Pradesh Tripura West Bengal Jammu and Kashmir Ladakh Dadra Nagar Haveli Daman and Diu Gujarat Haryana Uttar Pradesh Uttarakhand Jharkhand Maharashtra Andhra Pradesh Tamil Nadu Karnataka amadi Kerala gi punna teblo tratena leba asigi ina khullaba geography amadi cultural diversity miyam da utkani hairi teblo taruk amana Ministry of Culture Ministry of Home Affairs Central Armed Police Forces Ministry of Home Affairs Narcotics Control Bureau Ministry of Housing and Urban Affairs Central Public Works Department Ministry of Tribal Affairs amadi Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Indian Council Agriculture Research kini teblo sing asina hokiba chahi khara asida packet kiba thabak thorom amadi mai pakiba sing jati da utuna khangadori hairi haukiba pung komari da India da nauna mioi samag ani COVID positive oire Pagalapagi sang sada marputara nipan da speak marfuma tho yaure apun confirm case da koti mari lakh ni putaru henkre active case na lising amaga samapun kutrama thoi leibada mapan natrak leina sina maram oiraga lekhidaba migi masing lakh manga lising kuntra chatret kuthatre ni leina sidigi naba phaduna disaster of migi masing na koti mari lakh ni phuma thoi lising ni phuma pan Sangma ni putare ni leina sidagi ngakthok naba vaccine kapthokhiba apun migi masingna koti chaniga kun henkre malemgi oina covid laisat na khwaidigi hena solab lebak singi manungda US na ahanba India na ani subada amadi France ta subada leiri awang no post state ki oina Assam na ahanba Mizoram na ani suba amadi Manipur na subada leiri